Aasta 2016 on välja kuulutatud kui merekultuuri aasta. Sestap alustame saate Vintskapis Soklini uut hooaega mere ääres Suurupis. Saates räägime ka sel nädalavahetusel toimuvast ökomässust ning tutvume populaarsete kriidivärvidega. Merekultuuri aasta deviisiks on näoga mere poole. Mere poole vaatavad ka Suurupi alumine tuletorn ja selle jalamil paikneb Majakavahi elamukompleks, mis on saanud Vabariigi presidendilt Eesti kaunikodu auhinna. Kui tihti teie vaatate näoga mere poole? Väga retooriline küsimus, iga päev ja korduvalt. Sest minu kodu aknad on mere poole ja meri paistab sealt iga päev, ööpäev läbi. No, te olete olnud väga pikalt, võiks öelda, et terve oma elu selle paigaga siin Suurupis seotud. Jah, olen. Et tegelikult ma olen Suurupi kandist mitmendat põlve ema poolt, aga konkreetselt Suurupi tuletornidega olen ma seotud 7-aastasest peale, siis kui mul ema ja isa otsustasid tulla tuletornidesse Majakavahiks. Nii et siis ma olen üles kasvanud Suurupi ülemise tuletorni õue peal ja siin alumise tuletorni õue peal siis me oma perega tegutseme nüüd 5 aastat. Kuidas juhtus, et te siia tagasi tulite nüüd 5 aastat tagasi siis? Et oli see juhus? Ei tegelikult võib öelda, et oli ja ei olnud ka. Et kui nüüd Eesti Vabariigi saabumisel toimusid erastamised, siis said tuletorni kompleksides elavad pered endale erastada siis tuletorni ümber oleva maa ja hooned. Et nii siis jäi minu ema elama ülemise tuletorni juurde ja siin all tollal elavad inimesed siis said erastada selle kompleksi. Ja see käis veel vahepeal siin käest kätte, müüdi maha. See hetk meie perel ei olnud finantse, et seda endale soetada, aga siis, kui see 5 aastat tagasi taas müüki tuli, siis selle võimaluse leidsime, me nagu ei kahelnud hetkegi, et tuleb ära osta. No millisena te mäletate seda kompleksi siin alumise tuletorni juures lapsepõlvest, et on see erinevus suur tänase päevaga? No ikka on jah, et me oleme siin tegelikult paari viimase aasta jooksul kõik hooned renoveerinud, aia korda teinud ja üritanud siis järgida kõiki neid nüantse, et mida nagu peaks järgima vanade hoonete renoveerimisel ja teinud seal osas siis koostööd ka hästi muinsuskaitseametiga. Nii et sellist vana ja algupärast on siin säilitatud võimalikult palju? Jah, välisilmates on kindlasti, et sees tegelikult oli ka siin majadel juba varem muutusi tehtud, et me ei teinud ka midagi kapitaalset uut, et me lihtsalt renoveerisime ära, mis siin oli nagu jäänud. Et, aga väljast jah, et mida me nagu muutsime võrreldes siis viimase ajaga, et me panime majadele luugid, aga see ei ole selles mõttes midagi uut, et algselt olid nendel majadel luugid ees. No kui suuremahulised need taastamistööd olid, mida teil tuli ette võtta? No ikka päris suuremahulised, et me tegime ikkagi mitte iluremonti, vaid kapitaalremonti, et eriti siis selles vanemas väikeses majas, mis algselt siis oli teenijate elamu ja pesuköök, et mis siis varasemalt ehitati, see oli täiesti hoolatuses, et seal oli palju tööd. No, elumajas olid eelmised elanikud juba alustanud remondiga, aga seal me tegime ka ikka päris palju. Suurupi alumise tuletorni kompleksi kuulub 1911. aastal ehitatud ülevaataja elamu. 1885. aastast pärit hetkel panipaigana kasutusel olev maakivis tuletorni kütusehoidla, uuesti üles ehitatud kunagine laudahoone, mis praegu on seminari majana kasutusel, ning tuletorni teenijate elamu ja pesuköök. Anneli, praegu me seisame siis endise Suurupi alumise tuletorni teenijate elamu ja pesuköögi ees. Just.
No mis siin täna on selles hoones? No tänaseks on see maja renoveeritud ilusalongiks, kus meil siis töötab juuksur ja kosmeetik. Et mitte küll igapäevaselt, aga niimoodi teatud aja tagant me vaikselt kasvatame oma klientuuri. Me saame sinne sisse minna. Saame ikka. No nii, et ilusalong, mis sugune? Kus üldse mõte tuli teha siia ilusalong? Ausalt öeldes ma praegu niimoodi ei mäletagi, kui küsid. Äkki abikaasa mõte oli, et mõtlesime, et endal meil nagu seda abijoonet niimoodi vaja ei ole oma igapäevases elus ja siis hakkasime mõtlema, et mida siin koha peal ei ole. Ja siis sealt kuidagi tuli see ilusalongi mõte. Ja ma see võttis ikka tükk aega, et seda sisustust teha, et maja oli ammu renoveeritud, kui meil oli ta tühi ja siis niimoodi vaikselt soetasime siia asjad, et nüüd siis no kuskil üle poole aasta võibolla juba isegi aasta ja kui alguses oli ainult juuksur. Et on siin tegutsenud. Ja palju rahvas käib? No kui ma ütlen, et me sellega praegu aktiivselt niimoodi ei tegele, et need, kes on jäänud siia käima, need käivadki ja kui tuleb uusi klienti juurde, siis paneme jälle uusi aegu juurde. Et praegu juuksur käib tegelikult 2 korda 6 laupäeviti. Ja kosmeetik käib korra kuus. Aga kuna me oleme mõlemad abikaasaga sellised töötavad ja tegusad, kes koha peal väga ei ole, et siis ei olegi nagu selle valdkonnaga praegu väga tegelenud. Et ehk siis, kui kunagi tuled on avatud, on, siis saab ka see maja siin aktiivsemalt hoo sisse. Paratamatult tekib see küsimus, et kes maksab, palju maksab? Nagu ma juba ütlesin, et kuna sellel hetkel meil oli tekinud võimalus osta, siis me olime ka nagu reaalselt mõelnud, et meil on ka võimalus neid hooneid renoveerida, sest nad olid tõesti kehvas seisus. Ja noh, ütleme niimoodi, et ega eraisikuna omanik olles väga neid võimalusi ei ole, et toetusi saada muinsuskaitse all olevate hoonete renoveerimiseks. Et küll muinsuskaitseamet toetab selliste väiksemate tegevuste puhul, aga sellist suurt renoveerimist. See peab ikka nagu inimesel endal olema see võimalus. Anneli on lisaks muule tööle ka aktiivne suurupi seltsi eestvedaja. Seltsi suuremaks eesmärgiks on avada hetkel avalikusele suletud tuletornid külastajatele. Kui ülemine tuletorn loodetakse lahti teha juba tuleval kevadel, siis alumisega läheb veel veidi aega. Mul on noore mõde ka, et ema elab praegu ülemise uue peal teises majas, mul nagu emaga koos oma perega. Ja me ikka naerame, et see on meil nagu elustiil ja selline, ei oskakski nagu muidu olla, et ma ei hakka pahi tütred suurupist, et kõik teavad. Kogu seda toredust ja hiilgust ei oleks olemas, kui aastal 1859 ei oleks suurupisse hakatud rajama alumist tuletorni. Suurupi tuletorn on üks siis 60st, umbes 60 tuletornist, mis siis praegu Eestis on säilinud. Ja Suurupi alumise tuletorni erilisus vast seisneb selles, et ta on ehitatud puidust, sest et meil on säilinud ainult 2 puidtuletorni. Tegelikult siin mõned aastat tagasi või õigemini täpsem olles, siis praegusel Eesti ajal on meil puidustuletorne olnud säilinud 3. 1999 neist üks Kunda tuletorn põles. Säilinud on siis ainult Käsmu ja Suurupi alumine tuletorn. Nii et see vast on eriline, aga muidugi peaasjalikult on ta eriline seetõttu, et ta on Põhja-Euroopas ainukene säilinud 19. sajandi keskpaigu puidust tuletorn, mis ka töötab. 1764. aastal ehitati Suurupi ülemine tuletorn, kuid selleks, et Tallinna lahes Soome lahte paremini navigeerida, tekis vajadus lisa tuletorni järele. Seetõttu pandi 1859. aastal püsti Suurupi alumine tuletorn. Sellest ajast peale näitavad tuletornid nii nimetatud liitsihina teed suurematele ja väiksematele mööduvatele laevadele. Ja tuletorn töötab siia maani, kuigi see, ütleme, et energiaallikas on sootuks teine, kui ta ajalooliselt on olnud.
et esialgu on noh, tuletornid üldse, esialgu me teame, et ta on töötanud ju lahtise tulega, kus siis üleval tuletorni peal kiviplatool oli lahtine tuli. Seejärel tekivad siis õlilambid vaskreflektoritega, siis petrooliumi toitelised, siis näiteks siin suurupi alumine tuletorn on lisaks siis petrooliumile töötanud ka atsütüleeniga näiteks ja 60. aastatest elektriga ja praegu on siis on see siis elektroonika, nii et, et aga töötab ta siiamaani ja on kasutusel. Tuletorn ise on üle elanud paar remonti. 1885. aastal viidi läbi esimene kapitaalne remont, mille käigus sai tuletorn peale ka neljanda koruse. Põhilised parendustööd toimusid aga juba terve sajand hiljem 1998. aastal. 1998. aastal restaureeriti tuletorn üsna põhjalikult. Nimelt võeti ette siis samuti jälle selleks ajaks pehkinud kandakonstruktsioonid siis tuletorni alumises osas. Proteesiti siis kandakonstruktsioonid. Restaureerimise puhul me ei vaheta ju välja terved suured palgid, vaid ainult sealt maalt, kus tõesti see palk on kahjustanud ja pehkinud. Et siin on ka selles mõttes väga õigesti talitatud, et vana konstruktsioon on jäänud paika, aga tõesti siis see alumine osa, mis oli tõepoolest kahjustunud, siis see vahetati ainult välja. Võeti maha ka ütleme, et selle alumise kolmandiku välisvooder, mis oli selleks ajaks ka juba üsna kehvas seisus, et ka see asendati. Muises seal tuletorni esimesel korrusel on sisse ehitatud selline palkidest kapitaalne elamine, kus sai ka ööbida ja mõnda aega olla. Nimelt on see koos siis ahju ja pliidiga seal, et ka see ahi ja pliit oli siis 98. aastaks juba nii kehvas seisus, et see tuli lausa kapitaalselt parandada ja täiesmahus restaureerida uuesti. Nii et ka ahi kuulus siis selle kapitaalremondi juurde ja võibolla, et veel päris täpne olla, siis võeti ette ka selle esimese korruse ehituse põrand, millel vahetati välja laagid, aga põrand siis vanade laudadega säilitati. No mis selliste tuletornide tulevik võiks üldse olla, et kas nad säilitavad oma funksiooni? Jaa, tahaks loota, et see on täiesti omal kohal, et üks algne ajalooline ehitis on ka oma algses funktsioonis säilinud. Et seda võiks soovitada kõikidele, kus vähegi võimalik on, et oma algne funktsioon säilitada. Aga kus see nüüd ütleme mõned ehituste puhul ei ole, et siis tuleb seal kõne alla ka uue funktsiooni sisseseadmine, aga ikka nendel tingimustel, et need vanad ja väärt konstruktsioonid ja detailid jäävad alles. Täna algas juba kuuendat korda toimuv Ökomes. Koguperüritus, mis tutvustab keskkonnateadliku ehitust ja elulaadi. Ja tegu on siis tõesti koguperele mõeldud üritusega, ettevõtmise messiga, kus siis on erinevaid asju kokku viidud ja põhi läbiv selgroog on siis selline ise tegemine, ise nuputamine ja nii ökomaterjalide kui vana taastamine, restaureerimine ja kõik sellega kaasnev. Et see tegevus on ühest küljest keskkonnasõbralik, ökoloogiline, teisest küljest on ta kindlasti loov tegevus. Ja kui ajaloos kunagi hädasunnil pidi palju ise tegema, et nüüd on olukord muutunud, et kõik poes saadavad asjad on ju tegelikult lihtsad, lamedad võib-olla mõnes mõttes, et just ise tehtud asi on huvitav, seda on võimalik teha, on materjale, on teadmisi, on tööriistu, et me nagu avastame uuesti sellist loovat isetegemise võimalusi, eriti ja eelkõige oma kodu tarvis, oma elamise tarvis, aga ehitamisest ja viimistlemisest me liigume kogu aeg nagu edasi, et restaureerimistehnikad, mis siin päev läbi toimuvad, freskotehnikad, kus siis iidsed antiigiteadmised on ühendatud siis tänapäeva isetegemisrõõmuga,
ja mida juhendavad siis meie tipprestauraatorid, EKA koolitajad, on näiteks väga huvitav selline sümbioos. Sel aastal on festivali kavas lisaks tavapärastele töötubadele rahvusvaheline konverents, energiatõhususpäev, samuti Lahema rannakülade kultuuritraditsiooni tutvustus. Palju toredat toimub ju ka meie meist mitte nii kaugel, Tallinnast nii kaugel ja üks ongi Lahema ja meie esimene ja suurim rahvuspark, kus järjest rohkem tähelepanu pärandkultuurile pööratakse ja kus toimub kõiki neid tegevusi, hoitakse elus, vanatraditsioon ja selle taastulemine, et vaadata siin mere ääres neid samu tegevusi reaalsuses, töötube, paate, kõike muud sinna juurde, et see on huvitav jällegi sümbioos ja sobib, et tegelikult ju paljud käivad tööl Tallinnas ja need kontaktid on tihedad ja samas nagu ei mõelda, ei suhestata sellises kultuurikontekstis nii täpselt, et mis see pärandkultuur on ja kui palju siia Kalamaja on jõudnud siis ümberkaudsetest kaluriküladest ja randadest tegelikult neid traditsioone, et niimoodi lõbusalt koos tehes saame ka sellise sügavamad hoovused ja mõtiskleda, et kust on tulnud see miljöö ja tagamaad ja millised on need sidemed ja kuidas ta võiks praegu veel paremini välja töötada, see traditsiooniline ja ökoloogiline suhtlus ja elulaad. Millal ja kus festival toimub? Festival toimub 16-18 ja esimene päev rahvusvaheline konverents Linnahallis, kuhu ammu pole tava inimesed sisse saanud ja edasi siis kaks päeva 17-18 on Patarei merekindluses, nimetame, mida tuntakse rohkem Patarei vangla nime all, aga me rõhutame seda ajaloolist väärtuslikku tausta, seda kindlusehitust võib-olla ka rohkem toimuvad ka vastavad ekskursioonid sellel teemal, mis ka pole varem toimunud, et juhime tähelepanu kui ühele suuremale ja tähelepanuväärsemale kindlusehitusele Patarei juures. Aga seal siis ka kõik muud, näitused, töötoad, lastetöötoad, filmid, keskustelud, seminarid, et programm on üleval Ecomess.eu lehel. Mööblimaailmas on kriidivärvidega mööbli vuntsimine muutumas üha populaarsemaks hobiks. Kriidivärvidega värvitakse või õigem oleks kasutada sõna tuunitakse pea kõike, mida vähegi tuunida annab. Kriidivärvi asjatundja Kadri Vilen tutvustab meile selle värvi võlusid. Kriidivärvid on seesugused värvid, mille kõige suurim võlu seisneb just selles, et nad nakkuvad praktiliselt igale pinnale, et ma võin näidata siit suvalist plastmass pildiraami, et ma võin seda hakata kohe värvima nii, et ma ei pea seda hakkama eelnevalt karestama. Ja teine asi, mis nende kriidivärvide puhul on väga vahva, on see, et nad on segatud värvi muldadega, ehk siis see tähendab seda, et kriidivärvidega võib värvida ka vanamööblit. Et üldiselt lateks värvidega, mida ehituspoed meil müüvad, vanamööblit värvida ei või. Aga see ei tähenda ju see kriidivärv ainult seda, et sellega vanamööblit peaks värvima. Et kuna ta igale pinnale nakkub, siis me võime sisuliselt kõike värvida. Me võime värvida moodsat mööblit laminaati, me võime värvida klaasi, plastmassi ja me võime isegi värvida kangast. Mis tähendab seda, et ma näiteks võiksin, no siin küll ei ole kangas, aga ma võiksin selle nahktooli, nahaga tooli täiesti otsast lõpuni praegu värviga ära katta, ära vahatada ja see on kasutatav. Kriidivärve on hetkel turul erinevate tootjate omi, kuid selle loojaks on inglanna Annie Sloan, kes 25 aastat tagasi vanadel kriidivärvi retseptidel põhineva uuendatud värvikoostise kokku segas. Vesi, kriidipulber, värvipigmendid ja siis on Annie Sloanil siin. Annie Sloan ongi see, kes need kriidivärvid nii-öelda taas leiutas 25 aastat tagasi ja ta võttis šnitti nendest vanadest värvidest, millega värviti omal ajal Vana-Euroopas lossides mööblit. Ehk siis ta nii-öelda taas leiutas need värvid, aga ta täiendas seda värvi või siis täiustas isegi seda värvi mingi salapärase ingrediendiga, mis nüüd teeb selle värvi nakkuvaks igale pinnale.
No millise tulemuse see värv annab, et millised need asjad jäävad siis pärast? See värv annab hoopis teissuguse tulemuse. See tulemus paistab eelkõige just nagu katsudes ja lähedalt vaadates. Et kui võrrelda nüüd kahte erineva, ehk siis ühte lateksvärviga värvitud riiulit näiteks ja kriidivärviga värvitud riiulit, siis see vahe on just nagu nagu väärtuses ka. See kriidivärviga värvitud toode näib ja tundub väärtuslikum kui selline plastmassine lateksvärviga värvitud toode. Ka kriidivärvide värvipalett toetub paar sajandit tagasi Euroopa lossides ja paleedes moes olnud värvikammale. Just vanast Euroopast tal on näiteks Versailles, mis on roheline. Et kui vaadata Versailles lossi interjööri pilte, siis see selline elerohekas hakkab seal silma. Pariisi hall ehk Paris Grey, et kõik tema toonid on inspireeritud. Kõige rohkem ongi just Prantsusmaalt tulnud. Näiteks veel võib nimetada Aubusson, mis on väike linnake Prantsusmaal, Antibes väike linnake Prantsusmaal, aga võib näiteks mainida ka English Yellow. Inglased on sellised kirkamate toonide sõbrad olnud ajalooliselt ja osad värvitoonid on tulnud ka inspireeritud näiteks Inglismaast. Kui levinud selle kasutamine on praegusel hetkel? Maailmas. No muus maailmas on ta 25 aastat juba olnud küllaltki levinud. Et mina hakkasin kriidivärviga tegelema, ma arvan, et see on nüüdseks võib-olla äkki kolm aastat tagasi, jah, kui ma aktiivselt sellega tegelen. Enne seda ma ühtekokku olen üldse värvinud 8 aastat mööblit ja enne seda ma kasutasin kõiki värve, mis üldse turult oli saada. Et ma olen värvinud akrüülidega, lateksiga ja siis ühel hetkel, kui ma siis lõpuks Annie Sloaniga jutule sain, ma proovisin seda korduvalt. Esimesel korral ma ei saanud väga, sest mul oli veel vähe kogemusi. Ja teisel korral, siis kui mul oli juba ette näidata portfoolio, et ma olen midagi teinud, midagi saavutanud, siis ta võttis mu jutule. Ja siis sellega algas siis ka Eestis nii-öelda see kriidivärvi vaimustus, et mina oma väikses ettevõttes hakkasin ooga värvima ja siis tulid kõik teised järele. Milliseid pintsleid peaks kasutama? No ma värvimise käigus siin näitan ka, mida ma milleks kasutan. Kõige enam ma kasutan muidugi sellist mõnusat kunstkarvaga pisikest pintslit. See on just hea sellise täpse kiire töö jaoks. Et siin on mul ka sellised täiesti tavalised ehituspoest ostetud pintslid ja need ajavad ka väga hästi asja ära. Aga nüüd need, kes ikkagi rohkem juba armastavad värvida ja kavatsevad sellega pikemalt tegelema hakata, et nendele ma soovitan osta ikkagi sellised korralikud, hästi puhastatavad, mõnusad pintslid. Ja selliseid suuri ovaalpintsleid ma kasutan mõningate tehnikate puhul, aga kasutan ka siis, kui mul on näiteks mingi suur töö vaja teha, et sellega edeneb töö ikka palju kiiremini kui näiteks selle pisikese täppispintsliga. Et ma näitan ka ühte tehnikat, mille jaoks ma just selliseid suuremaid ovaalpintsleid kasutan. Palju neid erinevaid tehnikaid on, mida kriidivärvidega teha saab? Neid tehnikaid on täpselt nii palju, kui on värvijaid. No, kes värvib rohkem, see aretab välja ka oma mingi täiesti oma tehnoloogia. Et ma isegi ei suuda üles lugeda. Mina kasutan, ma ei teagi kui palju, väga palju erinevaid tehnikaid, milles ma värvin. See täiesti sõltub sellest, milline on mu eesmärk. Et siin on sellist loomingulisust, loomingulist vabadust palju. Jaa, see ongi nagu mäng. Üht sellist tehnikat, kuidas kuldne plastikus pildiraam saab betoonise ilme, näeme aga juba järgmises saates. Tänane saade saigi läbi. Järgmises saates kahe nädala pärast läheme vaatame, kuidas edenevad taastamistööd Kumna mõisas. Kohtumiseni!